Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Elo imwe bene ba Elisha Matambo uyo Rashida mulefo okuleta mu muchipani mukashi wa kwa Shimumbi the Jerabo boss wa majerabo the whole copper belt ama dump site yonse ewo ali umwine oyo Shimumbi ali upile mpali alileka umbi mukashi wako ashala na Rashida oyo wine olefo mulefo okuleta muchipani so that nga Shimumbi nga mwaleta mwa, mwa Rashida Shimumbi automatically nishi ajoina UPND na yena nishi ama dump site yonse asenda nishi abene chile wani baisa abene bonse abene kalowe bakesa abene nani bonse bali ama nani kane amajera bonishi bonse baisa because these are the people uyu Shimumbi he has been working with indalama nashipwa apepene from August last year takwete indalama that's why let make sure mukashiwa kwati kabiye ujoine UPND so that tubwelele muma dump site ifyo tafyachitike nga mulefu aya ama bloodshed ala mwalaka ka abantu ichalo chonse muma prison mukesula mukesula muma jele monsomo. There is no way Rashida can come. Locks, you call the president and tell him this is what people are planning to do. Kokwide ba Elisha Matambo lefo kuleta Rashida Mlengo mukasho wa Shimumbi Jerabo umukulu mukopa belt. Nishmaleta ba Jerabono bokuti bese babombele babombe bese ba join UPND bale chita control kokunani kani these people killed a lot of people bali kontaola abantu amoli bambi bali bali for bali bashika their families they are still mourning and why should you allow to bring criminals in the party? We are not going to allow. It's better ba Matambo musefe resign on moral grounds. Just resign ba Matambo. Mwamfweni batumine nama voice note ayo ndelanda batumine ni yambi tumine ba president baye bayapokelelo kokwine ku state house. Ba Elisha Matambo, can you resign before you bring confusion? Otherwise you are going to be beaten. You are not going to survive with this Rashida Ngala. Isa Rashida tatole mufwaya, please. Can you form your own party where you are going to receive Rashida Yowin? For any party enu. Ela muka musende Rashida Yowin, not mu UPND. We don't want. Because bringing Rashida in UPND, you are bringing Shimumbi na yena mu UPND. Mlefa tulande shani. Eh? No, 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 no. Mwilengesha ba HH ba losing a popularity because of you. Imwe neba Matambo bale pokelele ama ule ayo. Eh? Please. The bringing of Rashida in the party, you are bringing Shimumbi umulume wako. Ask the abantu abakopa belt Shimumbi bali mwishi bani Jerabo wa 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 kamamo na menshi bonse abene chile wana abene balefo kuipa ba president banankwe bale bomba na yena bonse abele kalo bali mwishi wa Shimumbi yoini. So you want to bring those people in the party. Iyota ya bombe ba Rashida ko muliko sabatumina nina voice note mubeba ati nabakana tatule emifwaya mwalalenga batuke na olusele abene ba Rashida bo bayefe kuli Shimumbi indalama bali panga sana bali mu PF. Let her remain uko ku PF. Why does she want to come? She was not adopted in PF because she, they knew that she was not popular. Just another cheap prostitute. Let her not even make a mistake to come to our party to a fire.